Padi, pigpatindog mo na hollow blocks? Ay, dai! Pigpalayog! Padi, nagano ka? Nagsigid ka? Ay, ling mo na. Putlaan mo na. Binigyan ba kay bagyaw? Rarapatong ka kayo na eh. Ano lamang ito sa akin? Bale, ako nakapagdesisyon na. Baad lamang maisingit mo ako sa pangwalo, ta malaban akong councilor sa satuyang banwaan. Kalibuang? Iyo. Ay na, mumukhaan ta ka, sir. Ika so hambugon. Ika so utikonon. Ika na, sir, ang pigahanap kong kandidato. Salamat, ate. Mabuhay ka. Asahan mo. Salamat. Asahan mo ang suporta kan bilog kong pamilya. Ay, salamat. Nako, ako na. Ang giraray sa Nako, ako na ang kandidatong sakuyang bubutuhan. Ikampanya mo ako sa mga Utikonon, hambugon pa. Mabuhay ka, sir. Mabuhay ka. Yes! Ay, naurog ki lalaki. Padi! Bintian, buminagyusan na. May manok ka na? Pararibok ngani. Para magkakataning. Hoy! Minahiling ka lamang na pulang manok, green legs. Si Boss Duo pala ini. Ay, malaki, boss, na nahiling tabi na manok. Duman na kayo sa manok ko duman. Di ko man aram tabi ang boss. Pag naaraman kong sanay kang nagkuha kang manok ko, tab, dila mo sana ding labod. One day. Hoy, pula! Ay, ay. Pwede off? Baka lang may nahiling kang manok. Pula, green legs. Kaya, boss? Wala? Pakarayon mo ko la, ah. Sarot ka sa tigdududaan ka, oh. Pwede nang ilaban ini, magayunon ang lawas talaga. Eh, ano naman kula? Ay! Boss Duo. Inagad nasa salas, hinalak ko, day. Nano? Sa kuya baga na manok. Saan mo ini? Ano sa tiganap kong manok? Pula. Oo. Na green legs and bitis. Oo. Pagkakaparehas man sana ini. Bako man yan, kaparehas. Bako man yan. Sa kuya na. Binakalan ko tabian. Pamili ka, buyo ka. Abusado ka. Tarantado. Ang Pasko ay sumapit. Naurag mo, boy! Aram mo yan, bawal nanggad yan sa paramanok. Nabubungog ka ng manok, boy! Ano ko man labo, tubod-tubod mo kan mga nabubungog na an. Ay, ako nagtutubod kayan, tas lolo ko, arog ang pigibo nanggad hilinga, ta daog su manok. Pabor ngani iyan, na mabungog an manok ko. Nata man. Kapag tinamaan, dai niya mamate. Duman-duman daw. Mamakit na ano man. Bubo, tampag kag sadiri.